Welkom toom freschen Episode von Pludastund. Vondoag hab wie wada een special guest met ons, Walter Vogt, saj ekj daut rajcht? Yep, Vogt? Walter Vogt. Okay. He es Sea goot. Un du best von 116, nich? 116, Eudefeld. Okay. Right. Un vetal ons mol een kjlien bät, waut du deist, en waut fa Business du best. Well, ekj doo Finjarinj moaken. Ekj doo, actually, I guess een joyero, ooda een joyero wudd sennen opp Spaunisch. Okay. Een jeweler. Un jo, ekj doo veschiednet, daut Finjarinj moaken un sometimes even earrings. So, puro, so waut Jewelry. Jewelry, jo. Woo kjemst du opp dise Business hia? Woo kjemst du en de Business nenn? Wan ekj well, sent doa noch mea Dietsche, waut werkjlich soo Jewelry doonen? Nich daut ekj weet. I mean, jo, doa sent. Actually, wan eena, woo ekj daut mol jeseenen hab, meistens es wan, you know, wan dee markets haben, like Christmas markets. Jo. Doa sent je some, dee doonen, like, jewelry, especially like earrings moaken ut, I think ut clay, stuff like that. Jo. So, doa sent, oba I think, ooda ekj jleew nich soo waut dit, anyway, nich. Dit es, I guess, fancy jewelry, waut dee wudden sajen. Right. So jo, et met eefach engagement rings moaken, waut dee dan, waut een Jung dan emma daut ne Mejal jäwen, nich? Wan dee well haben, dee saul sikj met am befrieen. So that's usually met een groota Steen, or waut emma, nich? Met een diamond, or waut daut sent, veleicht wedding rings. Okay. Wurscht du sajen, ne Mejal, daut moakt noch een Unjascheet bie ne Mejal, aus de Rinj schmock lat ooda nich, daut dee wudd jo sajen? Nä. No? Ekj jleew nich. Ekj jleew daut es een groota Poat veleicht aun groote jewelry businesses oppjemoakt. Jo. Du motst diene Mejal, weens een Dredel von dien yearly income. Oh, okay, jo. Jo, von waut du äwa daut gaunze Joa moakst, weens een Dredel von daut dee Mejal. Jo, aus aun dän Rinj nenn spenden, om dee Mejal waut jäwen. Daut es soo feine Marketing, mau dee waut denkjen. Oh, jo. Oba, nä. No, dee meistens, dee Junges vekjanen dee Mejal, like, dan denkj ekj, waut doa noch mol en een cereal box bie kjemt. Dee woat dan noch ooda daut Candy Pop, waut dan jo, jo, exactly, jo. Okay. So, woo schwierich es daut, wuarom sennen, du hast nu nuscht un du west aunfangen Rinj to moaken? Es daut, haft daut een Deel opp sikj, waut doa to komen? Ekj jleew jo. I mean, väle wudden veleicht väl bäta, ooda daut väl leichta kjennen aus ekj. Ekj funk noch, well, gaunz von Aunfank aun. Jo, du fruachst mie noch, woo ekj doa bie nenjekomen. Ekj, bat tus, ekj guess ekj wos opp, ekj jleich hab aul irjentwaut to moaken met miene Henj. Ekj hab even Massage jemoakt un stuff like that. Dan een Dach, dan watcht ekj een YouTube-Video, woo dee dan de Finjarinj moaken. Ekj jleich hab mol YouTube-Videos jekjikjt, woo dee doa bloos irjentwaut moaken. Un dan eena haud dan een just een simple men's ring, like fa Mana, een wedding ring moaken. I'm like, man, daut sitt nich scheen goot. Dan foll mie opp, hey, oba hia aun daut kjennen sennen, wuarom well ekj nich veleicht mol aunfangen met daut? Un so, mien Dad wia soo fein un hee koft mie eene kjliene Dreibenkj, eene iesane, like, fa Iesa. Daut jeft je Holt un, fa Holt Dreibenkj, uk Iesa Dreibenkj. Un dan met daut funk ekj dan aun, dan deed ekj mol bloos ut een Bolt ooda ut een Meeta, dreid dän ut un fantasize, moak dän schmock blank un dan wia een Finjarinj. So, daut es waut dan aunfunk. Oba ekj jleew, Menschen waut veleicht wudden een groota Budget haben, wua dee veleicht kjennen aunfangen, fuaz veleicht met bätre Tools. Daut wudd for sure leichta sennen, oba daut es definitely een skill. Like, jo. Oba du, eena mott daut uk eemol met vestonen. So, daut weinigste waut die fält es at least eene Dreibenkj. Fa irjent een Rinj, yes. Okay. Jo, jo. And actually, ekj hab, hia wia soo nice to ons. Un doa, nu lot ekj hia noch komen von ons, von mien Business vetalen. Ekj hab fa junt noch hia een Present. Oh. Let's see. Daut es dient. Un daut es dient. Early Christmas. Jo, aus jie mol bloos een poa Moonat wieda. Yes, sir. Un weetst, jo, krakjt wie diene Froag, wäajen de Dreibenkj. Dise Rinj, waut ekj jemoakt hab, dee sent, dee hab ekj krakjt jebrukt met de kjliene Dreibenkj, ooda jemoakt krakjt met de kjliene Dreibenkj. Oba doa sent fa noch aundre Rinj, krakjt especially dise engagement rings, ooda some selwa een goldne Kjastrinj, dee doo ekj usually bloos gaunz met de Henj trajcht bie, Oh, wow. un shear and everything, so, jo. Okay. Jo. So, ekj sie emma fascinated, wan somebody something aunfangt, daut waut gaunz Niees es, wua du nich nenjelieet best, veleicht von diene Elren ut ooda waut emma. Krakjt de learning curve, waut et aunfangt jeft, nich? Daut es noch steep. Woo wia daut fa die? Wia daut, something, wua du foaken äwa grubbeln deist, wuarom doo ekj dit äwahaupt, daut et soo schwoa woat, ooda wia daut bloos, ekj hab soon grooten Passion fa dit, daut moakt nich väl ut, aus ekj een Deel vedeen ooda nich, oba mie jeit et scheen, waut ekj doo. Oh jo, definitely daut tweede. Okay, mie jinkj daut soo scheen, un ekj, I mean, well, soo aus ekj ieescht aul säd, mien Daddy wia soo fein, koft mie daut, un dan leet mie uk Tiet doaraun. Ekj jleew, meist eemol must hee mie miene Stow rutholen, wua ekj dan daut haud, un dan väl Help, entwäda bie de Schmäd ooda opp de Stap, un hee haft never jesajcht, no, nu, hia mol opp met dit, nu es jenuach. Un soo, jo, doa sie ekj actually sea dankboa fa. Oba definitely daut, mie jinkj daut soo scheen un aul daut veschiedne lieren un utfinjen. Väl et bloos äwa YouTube jesajcht, ooda Google, woo daut un daut un daut un daut, dan utfinjen. Jo. Jo, dan wan et nich schauft, dan noch eemol utfinjen, wan et nich schauft, dan noch eemol utfinjen. Soo lang bat daut schmakt sitt. Soo. Jo, dan, daut es fa mie eent von daut, waut ekj jleich, wua wie nu jetzt wonen en de Tiet. Waut emma die interessieet, somewhere haft daut aul jedonen, haft daut oppjeschnackt, doajeschräwen, du kaust dit aula gonen nu läsen. Jo. Actually, jo. Soo, aun this knowledge fält die daut nich. Die fält daut bloos aun dän Drive. Wan du daut hast, jo. Na, nu sie ekj nieschierich. Jo, ekj hab je aul aunjeglaut. Oh, du hast aul. Oh. Soo, ekj well een bät vetalen. Ekj hab lang jegrubbelt, waut ekj well de moaken, von waut fa Material. Jo. Un ekj docht soo, ekj well for sure twee Materials jankat mie. Un daut saul oba nich krakjt äwareen sennen, oba ekj well wäajen deselwje Materials fa junt aule beid. Okay, jo. Soo, Dina Orlando, dee haft Carbon Fiber von buten. Okay. Dan Black Titanium von bennen. Oh. Daut es een just regular Titanium, bloos dan es daut met, ekj weet nich mea krakjt, met waut fa een aundre Sort Isotoop jerieet, I guess, somehow. Un dan kaun ekj daut soo schwoat moaken. Daut schwoate, daut woat nich leicht, well, daut saul never aufschieren. Daut kaun aufschieren, wan daut woat mank, veleicht soo mank Iesa brucken ooda schwoat something. Daut kaun aufkrautzen gaunz. Oba dee woat never aufrubbeln ooda, like, mank, wan du mank Wota brucken or anything. So, daut es een sea feine Material. Un sent aule beide Materials sent sea stiew un sea stoakj. So, jo, un Dina es Titanium, Black Titanium von buten un Carbon Fiber von bennen. So, dee sent bloos inverted. Äwareen un dan oba, jo. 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 So, ekj see, hia hast du nenjeschräwen, Pludastund 2024. Jo. Ekj jleich daut soo, oba woo kjrichst du daut de Fäa? Oh, ekj hab een kjlienet Maschinenj doa. Okay. Jo, een kjliena, daut es, I guess, met een CNC wudd et sennen. Jo. Ekj hab een Laptop connected, doa aun. Un dan haft de Program, jo, dee haft een Program bie de Maschine and everything. Dan mott daut een bät nenn, krakjt doa aun well engraved haben. Un dee haft dan een kjliena Tip. So, dee schieet daut een bät nenn. Aun dän Ring bie. Okay. Jo. So, ekj hop dee posten fein. Oh jo. Wan nich, perfect, dan practice. Jo. Jo. Woo sajen see, daut es aul jegoten. Richtig? Daut es een Haundschoh. Jo, daut es een Haundschoh, jo. So, ekj hab eene Froag, wuarom sent nu well een Jung, dee well sikj befrieen? Daut es nich mie, daut es nich fa mie. Okay, daut es fa mie, Froag fa mie. Jung well sikj befrieen, oba dee mott weeten, waut fa een Mot Finjarinj siene Mejal brucken deit. Ah. Woo deit hee daut? Daut es schwierich. Jo. Ooda woo mott dee mäten? Woo wurscht du daut, Well, weetst, na jo, daut es eene goode Froag. Wie haben foaken dise Froag, oba waut wie dan usually doonen es, wie moaken dän Ring bloos ea noch groot jenuach, daut dee for sure pausst. Un dan kaun ekj dän kjlanda moaken, wan ekj eemol dan jefroacht hab un aules. Un, oba jo, like, sometimes hast du een Ring, waut dee mea veleicht aul brukt, krakjt dän Finja. Un dan stalt de Jung sikj dän veleicht, soo daut dee mea nich aun woat, un brinjt mie dän, dan kaun ekj dän mol utfinjen. Okay. Oba wie haben mol utjefungen, daut dee veleicht irjentwoo bloos met een Papia doarom deit, un dan staut daut utfinjen. Oba daut es dan eenjemol, dan pausst daut nich. Un especially wan wie too kjlien sent, wan de Jung dan wada well to de Mejal proposing, dan wia too kjlien, ekj kjrieech dän Finja, dän Ring doa nich aum Finja opp, dan wudd veleicht mea awkward sennen. So, wie dan usually bloos dän for sure groot jenuach moaken, wan dee dan een kjlien bät loos es. Oba, jo, daut es schwierich. Dise Multi-Sizers, met dee woat et veleicht schaufen, bloos dan woat et veleicht een bät, daut dee mea nich aun woat, dän aum Finja aun. Daut es veleicht utnocken, I don't know. Ui. No. Dee kjennen opp eemol nich mea adjusten. Jo, daut woat et wel nich brucken, nich? Jo, no. So, I mean, Mie daut krakjt es die daut jeit, daut, wan ekj een Interesse finj, ekj go doa bloos nenn un mie fält daut sest nich aus bloos aun Tiet, nich? De dree Wessel doa. Oba ekj woa en, doa sent emma, doa kjemt Punkten, wan ekj doa nich derchschriewen doo, dan jäw ekj opp met daut Gaunze. Best du ever bat doa jekomen, ooda es daut ever mol soo väl schwoa jewast, ooda soo väl? Ekj jleew jo. Dus, veleicht nich soo wiet, daut ekj soo docht, no, ekj woa mie eene aundre Oabeit sieekjen. Oba definitely met some Dinja soo woo I'm like, no, nu woa wie mol een aundret Material utfinjen, or daut definitely. Un dan daut opp een ooda Dach schauft. Jo. Een Instance met wittet Golt, ekj well met daut aunfangen. Daut wia somehow best schwierig. Ekj doo daut emma, ekj kjrie daut, ekj hab hia noch eent. Wacht mol, wie ekj kjrie daut emma, wan ekj mie daut kjeep, daut es kjliene Boltjes es daut. Yeah, it's like this. Un dan, waut ekj dan doo, ekj doo mie daut oppschmelten. Dan doo ekj mie daut utrollen. Ekj hab een kjliena Rolla. Dan rol ekj mie daut ut, ooda veleicht een langa, denna Drot jeft, ooda een platet Biet, wua ekj kaun Dinja utschnieden. Jo. Kjrie ekj mie daut utrollen, dan well daut emma opprieten. Like, daut Iesa riet eefach opp, daut woat sea, sea hoat. Dan daut eefach met soo väl twei bräakjen. Meist es Glas, nich gaunz soo oajch. Oba jo. Un dan schauft daut sea schwoa met to schaufen. Un doa hab ekj Doag met daut emma wada utjefungen, emma wada un emma wada un emma wada. Un it's like, un ekj well oba met Golt, 'cause Golt es een feinet Material, waut uk nich Kjläw veliet un stuff. Un soo Menschen sent uk noch hinjaraun doano. Soo, ekj well daut utfinjen, ekj well mie daut lieren. Daut wia for sure een von de Punkten, wua I'm like, man, wanea woa ekj daut dan mol vestonen? Ooda waut doo ekj oajch? Un dan schlieslich dan met de Tiet best nich oppjäwen. Emma wada, emma wada, emma wada. Dan opp eemol dan nu es et gaunz easy. Best, ekj, dan mott rajcht oppjäwen, wan ekj daut kjlien bät Oabeit hab, dan woat et soo hoat. Jo. Dan mott daut krakjt rajcht oppjehett, dan aufjekjeelt woaren, daut et wada weakj woat, daut ekj wada leicht bie kaun un stuff. Soo, krakjt dän Prozess utfinjen, gaunz ut mie selfst, daut diat lang, oba daut schauft. Jo. Jo. Soo, du hast daut aules selfst jelieet, soo du best never irjentwua hanjefloagen ooda hanjefoaren toom Klassen nämen, ooda hast du daut uk jedonen? Jo, ekj sie. I mean, daut krakjt daut, waut ekj jrods vetald, daut met aule Metal Working, daut hab ekj aules selfst. Okay. Oba wie fluagen en, oh, wia daut 2022, jo. Dan fluagen wie no Russlaunt. Ekj deed doa eene Klauss, dree Klaussen actually, derchgonen fa waut doa dan es, ekj weet nich, jewast. Daut sent dan, ekj neem eene Klauss toom Stitch Dyna Setting aun dän Rinj. Daut sent dan, daut nant sikj Pavé opp Enjlisch. Dan sent daut väle kjliene Steena, gaunz eena aun dän aundren es doa aun dän Rinj faustjemoakt. Onen Liem ooda onen irjentwaut, daut es bloos, dee sent doa faustjehoolen met daut Iesa selfst. Waut emma daut dan es, Golt ooda waut emma. Un daut direkt to lieren, dan noch, daut es de groote Steena Setting. Un krakjt es een Engagement Ring ooda waut emma. Daut de Steen nich twei bräakjt sometimes, dan sent doa uk sea, sea diere Steena, oba dee sent sea brittle, like, dee woaren leicht, ooda dee sent sea schwak, dee woaren leicht twei bräakjen, wan ekj dan kjlien bät too väl wudd, sea wudd opptrakjen. Soo, krakjt aul dee Techniques lieren von, krakjt daut de Steen nich twei bräakjt and everything. Okay, so waut wia en Russlaunt, waut junt doa aun trakjen deed, om daut lieren? Wie doa, en our research, ekj un miene Fru aule beid, oba wie fungen daut ut, daut wan wie wada, weetst, enne States sent uk Klaussen, uk waut daut, krakjt daut selwje lieren. Ons leet daut eene bätre quality, de Klaussen waut dee en Russlaunt hauden. Un uk de Wonen kjeem väl billja. Oh. 'Cause wie dee Tiet, woo wia daut noch mol, wia een Peso wia, ekj jleew, meist 3 Rubel wieet. Soo onse Pesos, dee rieekjten väl wieda. Jo. Kjeem dan doa noch fein ut. Aus es, wan wie wada hia enne States jewast sent fa een poa Wäakj. Wie wieren fa 3 Wäakj. Un wan wie enne States sent jewast fa 3 Wäakj, daut woat väl diera jekomen sennen, aus noch bat Russlaunt flieejen. Jo. Un dan noch trigj flieejen un aul daut, dan noch doa wonen un aules. Un anyway, wiens, also, veleicht kjlien bät diera met everything, oba krakjt wan daut doa quality bäta wia un aules. Jo. Dan, jo. Doa wie doa, jo. Mie es fascinating, wan mie es Tiet von dee, woo schieren, I guess, von Courses nämen, waut emma, daut wudd nich foaken sennen, daut du wurscht overseas fliegen. Nä, jo. Daut dan es meist aun de States, ooda veleicht hia in Mexiko, nich? So, ekj jleew, daut es pretty cool, daut du somewhere han fliegen, wua nich soo foaken high fliegen woat, un veleicht kaust du even Dinja lieren, waut du hia noch nich hast, nich? Jo, ekj jleew, jo, dee whole point wia lieren fancy jewelry moaken, so. Okay. Un daut feelt sikj funny, wan ekj saj, mien jewelry es fancy, oba daut es eemol de Style. Daut es een point, waut es daut, ekj jleew, 0.5 carat diamond. Un dee haft een sea schmocka cut, dee es soo fein jeschnäden, dee sitt soo deep. Stuff, oba jo. Nice. Un oba hia enne States dan uk, doa sent uk jenuach krakjt soone Class, waut wie, no, daut saj wie lieren, bloos somehow ons feelt daut doa soo, de quality wia bäta un soo, jo, ons leet daut soo. Jo. Un wan jie Nomen, daut es Joyería Pavé, nant jie daut? Yep. Von wua hab jie dän Nomen häajekjräajen? Well, Pavé, daut es, daut es krakjt waut ekj aul säd, daut Wuat kjemt, saj ekj daut eemol doa, ekj hop ekj saj daut rajcht. Daut ekj daut mol bie nu studieed, daut kjemt von, daut es paving. Ekj weet nich, waut fa een Joa daut, oba woo lang trigj haben dee emma, like, daut es met Tielen Wajch jemoakt, nich? Un doa haben dee uk Tielen, like, gaunz emma eena aun dän aundren. So, daut es, like, von wua dee daut häajenomen, like, daut haben dee jenant paving, or, like, just road paving. Un von doa, like, kjemt daut Pavé. Daut es uk Steena, daut es doa gaunz dicht toop, eena aun dän aundren. Okay. Un wan ekj daut soo väl doo aun miene Oabeit, daut wie soo, wia daut dan, daut aun ons Nomen aun Joyería Pavé. It's all creative. Wie for sure haud to doonen met Joyería un uk waut ekj noch doo, so. Un jo, wie hauden ea ons Nomen wia Galaxy of Rings. Okay, so wie aunfangen, jo. Okay. Daut es dan, wie hauden noch extra boxes, so. Jo. Ekj docht soo, ekj wudd, un daut proow ekj uttobrucken, soo jesajcht. Jo. So, daut Wuat creativity. Waut meent daut Wuat bie die? Ekj doa actually werkjlich een bät struggling doamet. Wan ekj well soo een Ring moaken, bloos ut mie selfst, like een Design opp, daut es wua ekj, daut ekj, like, gaunz mieescht doamet struggling doo. Oba sometimes dan doo ekj, wan ekj een Steen saj, irjentwua toom vekjeepen, un noch schmocka Steen, I'm like, oh, daut woat schmock doamet. Veleicht 200 Steena besied, un wan ekj mie dän dan kjeep, dan proow ekj dän uk daut to moaken. Un daut es actually probably one of those. Daut sent aule dree Moissanite. Ooh. Un daut es ut jreenet Golt. Daut well wie dan hia finjen. Daut jreenet Golt, daut es met ooltmoodschet Style, daut bruck ekj dise Tiet nich soo. So, wan ekj, aus ekj dän Steen sach, I'm like, ooh, dän woat schmock loten. Ekj un miene Fru aule beid. See halpt mie doa soo foaken met. Kjikj uk met een Design oppkomen. Ekj, jo, daut woat schmock loten, dän dan met green gold un dan een Stot moaken, so. Oba daut es werkjlich, daut es nich daut ekj, oh, soon Design well ekj moaken, dan mott ekj daut derchschriewen. Ekj mott actually noch met denkjen proowen, waut ekj. Well, daut es de een Quote, daut sajcht, good artists borrow, great artists steal. Nich? Du kjikjst waut de aundra jemoakt haft, un dan nemst du siene Idee. Von de es soo. Oba na, dan sie ekj probably not good artist. Oba wan du, so, du deist dan, wan du een Design ooda een Design nomoaken west, ooda waut emma, daut deist du aul opp Papia, kjikj mol? Ekj, nich emma. No, sometimes dan hab ekj bloos een bät een Bilt aun mienen Kopp. Un dan doo ekj uk, ekj sieekj uk no Bilda, like, aun Google, waut doa veleicht een bät soo likjt, nä? Jo. Na, wan daut kaun ekj dan doano seenen, woo ekj krakjt daut wudd. Daut een bät dan dän Look kjrieech, waut ekj, ooda daut een bät dan soo veloot es, waut ekj mie daut utjegrabbelt haud. Jo, un dan dän Proow daut to moaken. Jo. Aus Entrepreneur es et, mie daut emma fascinating, Menschen waut selfst een Business aunfangen. Krakjt aus du, daut wia hia noch nich werkjlich Mood met Joyería. Waut wurscht du sajen, woo hast du must dien Mindset enstalen, toom daut du kust met dän Stress dealing, waut et met sikj brinjt, een Business aunfangen un wieda dreien? Un wurscht du sajen, daut es stressful jewast un wia daut een easy change? Ooda wia et something, wua du must ea noch lang met schaufen, toom daut et eemol, daut du disen nieen Mindset kjrichst, nich? Von, ekj sie een Business Owner, dit sent aule Responsibilities, waut ekj droagen doo. Jo, daut es uk noch een Dinkj. Mie felt soo, ekj hab noch never werkjlich jesajcht, krakjt dän Mindset jekjräajen, 'cause, mainly 'cause miene Fru, dee deed aul, like, dee, na, Nummasch, like, Finances. Finances. Jo. Dee deit aul daut. Dee, un gaunz aum Aunfank kjrieech ekj een Renkjmunk ut een Mieta, ooda waut emma. Ooda ekj hieed soo jesajcht, ekj funk aun Renkj to moaken, un ekj, hey, veleicht sull ekj dee mol seenen to vekjeepen. Ekj docht soo, na, ekj weet, 100 Peso. Waut vekjeepen, I'm pretty sure, dan haud ekj aul een bät Jelt jemoakt. Un dan, she's like, no, no, no. Saj mie, jieda Dinkj waut du brukst, Schriefpapia, Polish, waut emma, wan daut een poa Peso es, schriew daut opp, saj mie daut, ooda waut emma. Soo, un dan deed see daut, dan aule calculations, wiels ekj kaun daut bäta, ekj kaun daut nich, daut ekj that whole business, that whole Sied von daut, von een Business. Jo. Un soo, onen dee wudd ekj never sennen met hia jekomen. 'Cause ekj wudd mie daut probably han fuat jejäft. Un dan wudd ekj noch nich jekomen sennen. Jo. Oba dan räakjenden wie daut soo ut, okay, du motst soo un soo väl Städ nämen, daut du wada kaust Material kjeepen. Un dan uk noch met Jelt moaken. Un dan usually, aus wie noch nich befriet wieren, aus ekj noch tus schaufen deed, un ekj Rinj vekjeepen deed, daut, waut ekj moaken deed, daut doa wia een aundret en Business nenn. Okay. 'Cause ekj wond noch tus. Un soo, waut ekj moaken deed, daut jinkj bloos aula trigj en Business nenn. Waut emma. Un wada uk doa, daut miene Elren aule beid han mie uk noch wada met Dinja jeholpen, wan mie, like, Tools fäld ooda waut emma. Un, but yeah, usually, but wie ieescht befriet wieren, dan haud ekj een aundren Job fa een Stootje. Jo. Oba daut es, I guess, aul een bät wieda, oba jo, wan eemol een bät extra kunn, dan trigj en Business nenn spending, en Tools waut mie fäld, or Material Routes. Jo. Soo. Uk dän Punkt jlikj ekj waut du rutbrinjst, es wan, ekj jleew, foaken mist wie dän Mark von woo wichtich daut es, reinvesting in Business, daut daut wausen kaun. Veleicht hab wie daut Business bie een Punkt, wua nu hab ekj veleicht een maklijet Enkomen. Jo. Un nu doo ekj daut Jelt nich mea doa trigj injecting, daut ekj wausen doo, nich? Un dan bliew wie noch faust met wua wie nu jrod sent. Jo, jo, exactly. No, daut wia een grootet Poat fa mie. I'm like, jo, ekj well Jelt moaken, dan kaun ekj mie veleicht aunfangen feine Dinja to kjeepen. She's like, no, no, like, ieescht mol een bät wieda. Un dan, ekj kunn daut fuaz seenen, daut de Business, daut wia väl busier aus daut. Jo. Soo. No, daut es interessaunt, daut du daut sajchst. Ekj haud krakjt dänselwjen Trubbel. Jo, fa een Spezi, jo, daut es mie Spezi, aus Mensch waut sea creative sent, ooda soone Dinja moaken, dee han schwoare Tiet dan daut doafäa to fodren, nich? Jo. Doa Jelt fa to nämen. Jo, jo, jo. No, ekj weet, no, ekj hab mol jesajcht to miene Fru, ekj well daut Oabeit doonen for free, oba daut schauft nich, 'cause dan wudd daut Oabeit wudd Woaren de Tortillas aula, nich? Jo, jo, krakjt. Un daut es veleicht uk een Tieekjen von daut du hast een Dinkj jefungen, waut du, wua du kaust sea passionate äwa sennen, nich? Wan du daut for free west, dan. Jo. Daut dan brukst du die never forcing de Oabeit to doonen. Un ekj wudd daut uk never for free doonen, oba wan daut noch mol soo, daut ekj, I guess ekj wudd daut doonen, jo, oba ekj wudd daut nich, 'cause obviously een Business, daut mott uk Jelt aunkomen, daut kaun een Business bliewen. Un, jo. Ekj jleew, like, Donald Trump wudd daut sajen, nich? Von, wan du something hast, daut krakjt die, wan du dien Passion läwen deist, un du schaufst met something, waut die sea scheen jeit, dan kaust du nich mea opphieren, wan daut es en die bennen. Uk wan du jieda Dach wurscht proowen, oba ieescht fa daut, du kaust nich opphieren, wan daut jeit die soo scheen. Daut, nich bloos daut Jelt, daut die driewen, oba dän Passion, waut du doafäa hast. Jo. Ekj jleew jo. Oh jo, daut es een groota Poat. Ekj sie sea dankboa, daut ekj de Oabeit hab, wäajen jrod daut mie daut soo scheen jeit. Ekj wudd nich aule Menschen han Jobs, waut dee onbedinjt scheen jeit, oba dee motten schaufen. Waut wurscht du soone Menschen toroden? Veleicht waut, nu jrod schaufen dee veleicht soo, wua daut nich soo scheen jeit. Un dee weeten, han veleicht een Droom. Waut wurscht du to an sajen, toom kjlien bät motivating? Ekj kaun met metdeelen waut ekj deed. Aus wie ons jrod befriet hauden, dan schauft ekj aum Farm. Un ekj wia Läwenstiet, well, mien Dad wia een Farma, soo ekj kjan de Oabeit goot. Jo. Un daut es uk nich daut mie domm jinkj. Ekj deed, oba mie jinkj daut nich soo scheen aus daut. Jo. Un obviously, em sien ieejna Wieet sennen, wäa well daut nich, nich? Un oba waut ekj doa dan deed, wan ekj bloos eemol Tiet haud, met dee extra Tiet, dan, ons Owents, wan ekj Klock 8 bennen wia, dan schwind mien Sonja noch met halpen bennen un dan noch bat Klock 10, 11 noch Rinj moaken. Un nich, daut hab ekj nich emma jieda Dach jedonen, oba daut hab ekj jedonen. Jo. Un soo, ekj jleew, wan du soon Dinkj hast aus daut, waut die soo interessieet, dan veleicht es daut utfinjen. Un nu daut sitst, daut, jo, daut jeit mie scheen un ekj kaun daut vekjeepen, 'cause wie haben dan uk Clients fa onse Dinja. Jo. Un ekj jleew, jo, eemol mott eena veleicht dän Jump nämen, dän, jo, jo, utfinjen. Ekj jleew, waut du sajchst, es von, daut du aunfangst met, bloos om soo waut to proowen. Daut veleicht nich fuaz dän gaunzen Transition moaken, nä? Jo, no, 'cause daut kaun jefäadlich sennen. Like, nu saj ekj, ekj quit my job, un ekj, jo. Or, du weetst noch nuscht von daut niee Business. Jo, jo. So, ekj haud, but dan haud ekj aul probably twee, for sure 2 Joa aul met dit to doonen jehaut. So, ekj haud aul noch experience met, I guess, veschiedne, ekj wist aul een bät, woo de Oabeit schauft, nich? Jo. Un so, aus ekj dan nu opphilt, dan, daut wia een bät complicated. Ekj wia met soo haulf fired un ekj säd haulf auf. So, wia ekj een bät haulf met soo nenjeschowen en dise Oabeit, daut ekj nich dan vefoll deed, waut doonen. Jo. Un so, un daut haud uk jeschauft. Oba miene Fru wia Schoolliera. Jo. So, et es nich daut wie kjeen Income hauden after that. Wie hauden wäajen, soo muak wäajen Jelt. Un doaderch kunn wie uk wieda fa mie, wan, daut es fa miene Oabeit, ooda daut es fa dise Oabeit, kunn wie dan, wan et soo een kjlien bät een Investment sennen, dan kaun Sonja uk met methalpen, ooda waut emma, nich? Jo. Ooda wie läwden auf von waut Sonja muak, dan kaun ekj daut sowieso uk oppbuen met de Dinja waut ekj moaken deed. Jo. No, daut es fascinating. Ekj jleich, woo jie aus Team toop schaufen doonen. Oba, no, daut es, ekj kjrieech wäajen waut du sajchst, wäajen dän Business Mindset. Ekj haud dän, ekj proow mie sowieso uk wieda daut de Nantalier kjrieen, wan daut es een Business. Un uk dän Mindset met han. Un oba one Sonja, 'cause dee haft dän Business Mindset. Dee weet, woo daut schauft. Un ekj proow mie de Nantalier sowieso. So, daut es een Team, daut jeit sea scheen, jo. Jo. That's awesome. Waut ekj sajen kaun, es, jie haben beid veschiedne stoakje Sieden. Daut es, wua du veleicht schwak best, es see stoakj, un wua see schwak es, best du stoakj. Jo. Un soon Team es emma daut stoakjste. Oh jo. So, daut jleich ekj. No, ekj denkj, wan wie een kjlien bät trigjgonen, wan some wudd wellen sien ieejnet aunfangen, ekj jleew, daut es sea wichtich, dien Wuarom to weeten, ea du daut deist. Wan du nich kloa hast, wuarom doo ekj dit, un dan some wua nenhupsen, wan dan een kjlien bät schwoare Tieden komen, ekj jleew, daut es veleicht, daut du bloos oppjefst. Wan ekj hab werkjlich een Wuarom doo ekj dit uk, wan et veleicht nu groots nich een doll Jelt brinjt, nich? Jo, werkjlich, jo. Un doaraun jedocht, ekj haud, aus ekj aunfunk, haud ekj nich werkjlich een Wuarom. Mie jinkj daut bloos scheen. Un et haft uk lang emma scheen jegonen, oba ekj jleew, daut es sea fein, daut to han. Jo. Krakjt dan, wan die daut uk sea, sea scheen jeit, doa woat veleicht eene Tiet komen, wua du motst denkjen, okay, dit es wuarom ekj dise Oabeit doo. Un jo. Wiels nich jieda Dach woat scheen gonen. Jo, well, no, nich jieda Dach. Un especially, jo, krakjt wan uk wada noch schwoare Tieden komen, or, like, schwoare, waut emma. It's like, no, no, like, waut bäta, un daut es wuarom du de Oabeit deist, nich? Jo, exactly. Jo. Yes, sir. Eene Froag, dee ekj haud, waut es eene Lektion, waut du hast jelieet derch Rinj moaken, waut du nu en dien gaunzet Läwen kaust aunwenjen? Probably Jeduld. Daut wia ekj uk aul soo doa. Woo lang diat die daut een Rinj moaken? No, daut haft for sure Jeduld. Daut es especially krakjt wan ekj doa väle kjliene Steena en dän Rinj nenn moak, like, daut es eene sea späle Oabeit. Jo. Foaken. Oba daut definitely halpt, daut krakjt soo aus ekj aul nu aul soo foaken jesajcht hab, miene Oabeit scheen jeit. Jo. Dan haft eena aul fuaz aul leichta mea Jeduld doafäa, nich? Right. Un, waut es daut, oba jo, ekj jleew jo daut. Daut es sonst soone Dinja, daut es een Steen doa en dän Rinj nenn. Aulsoo eene sea späle Oabeit. Jeft daut Maschinen, waut aul soont uk aul kjennen doonen? Jo. Woo feelst du die äwa, wan du denkjst aun, eene Maschin kaun daut aula doonen, un hia es, ekj spend hia soo väl Tiet nenn, met miene Henj, nich? Daut es Wait, ekj sie aul soo, like, confident en miene Oabeit. Jo. Where I'm like, okay, du kaust die wellichst een Chip, wan du west. Oba ekj weet goot waut de quality es von miene Rinj. Right. Un waut de quality es von soone Rinj waut, or jewelry pieces, waut emma daut mucht sennen, waut soone Maschin moakt. Jo. Miene Rinj sent nich perfekt. Ekj, jo, for sure nich perfekt. Oba especially met soone kjliene Steena nenmoaken, wan ekj daut, de Klauss jenomen hab, dee worden väl bäta faustjemoakt. Right. Aus es irjent eene Maschien daut wudd doonen. Daut es actually interessaunt, woo, like, soone Maschien aus daut, dee sent sea, sea, uk daut dee krakjt met soone fiene schaufen kjennen, dee motten sea, sea accurate sennen. Oba waut dee doonen es, dee dan veleicht von ut Wauss, haben dee aul een inspirierenden Rink ooda waut emma foadich. Dan haft de Maschien, du best de Steenakjes nendrekjen. Dan woat dän Rink, ooda daut ut Wauss, met de Steena toop aun dän Mold nenn. Dan woat daut Wauss doa rutjebackt. Dan de Steenakjes bliewen krakjt doa. Dan woat daut Golt nenjegoten. Dan woat daut Golt, daut schält veleicht een bät rom, de Steena rom, dan woat daut faust. Un daut es woo, wan see daut kjennen. Doa sent veleicht aundre, dee doonen daut veleicht noch aundasch. Jo. Un dan usually sent de Steena nich soo faust bennen, dee kjennen leicht doa rutfaulen. Right. And stuff like that, so. Jo, ekj, jo, saj nu, stel die trigj wada en Kanada, un dan räd ekj met een guy, dee wia en this computer programming, or een computer scientist, nä? Un hee säd to mie, ekj säd, ekj jleich soo programming, un säd to mie, wan ekj dee wia, ekj wudd met opphieren, wiels AI kaun daut nu aul, de AI woat aul ons Code schriewen, nä? Krakjt daut Ähnelje, es de Maschien, dee woat daut aul aula doonen. Jo. Un ekj wudd sajen, ekj hab, like, von de baste AI jeprooft. Un dee jeft mie soo hundade lines of code, nä? Un dan go ekj dee derch un dan saj ekj, daut, ah, hia sent aul dise Details, waut hee nich vestonen kaun, nä? Jo. Like, dee kaun daut soo väl waut doa brinjen, mieeschte Menschen wudden nich aun denkjen, oba doa sent soo väl kjliene Details. Dee waut daut kjant, dee kaun daut fuaz seenen, hia es, right, daut kaun bäta sennen hia, waut. Mie jeit daut soo met een Deel Dinja, nich? Soo met Deschen. Aha. De Maschien kaun daut en Schaup buen en korte Tiet. Oba somehow, wan du daut selfst deist un wan du goot aun best, is something. Un even wan de Maschien uk bäta, wiet bäta woat sennen aus wie Menschen, daut es emma something special von. Jo, daut es selfst, ekj doo daut uk, handmade, jo. Jo. Un I guess du hast uk een grooten customer base, waut daut appreciating deit, daut jie daut von Haunt moaken doonen, nich? Well, jo, dee wiens ekj wie emma, daut es, or like, dee waut wie, dee waut daut seenen, dan wie dan eben, like, or like, jo, dee waut daut vestonen, daut wie daut dan aula met de Henj moaken. Dee dan, jo, dee kjennen daut väl appreciating. Jo. Un sent usually uk value met tolen. Right. Fa een Rink, so. Een Rink waut dän value jeft, of course, de materials, veleicht de Steena. Oba ekj jleew noch een wichtjet Dinkj es de Tiet un dän craftsmanship, waut du doa nenstäakjen deist aus joyero, nich? Jo, jo, definitely. Weetst, wäajen, especially aun de Kaunt, like, irjentwäa waut kaun, kjikj, soo aus ekj aul säd, soon Rink aus dit jeit. Oba de Steen waut veleicht nich soo faust bennen sent, or aul dee kjliene Akjes waut veleicht nich jepolished sent. Un jo, so daut es definitely een groota Unjascheet. Want, I mean, ekj saj een groota Unjascheet, oba en miene Uagen, nich? Jo. Waut daut kjant, waut een Rink Dach äwa een Mikroskop sitt. Jo. Fa mie es daut een groota Unjascheet, oba väle Menschen, dee wudden daut never een Unjascheet kjennen seenen. Un daut es, jo. So, du sajchst, du schaufst unja noch met Mikroskop? Jo. Oh, jo, no, like, especially krakjt soone kjliene Steenakjes, jo, aun Rink nenn, oba unja een Mikroskop. I mean, I guess, wäa nich weet, waut een Mikroskop es, waut? Oh, daut, I guess, een Vejreetensglaus wudd daut sennen, nich? Jo. Ekj kjikj doa derch, dan, ekj well mie daut latst noch noseenen, waut säd dee, noda holen. Probably, like, 20 mol noda holen. So, daut es dan een Peso, wan ekj daut gaunz noda jeholt hab, een Peso kaun nich mol gaunz nopp. Like, wow, een Peso, like, daut dan. So. Okay, so helst du dän Rink met diene Haunt, wan ekj doa nu best, kjlien bät picturing, oh, wan ekj wudd dän moaken, es, want mien heartbeat, daut wudd emma, jo, moven un ekj wudd daut never. No, daut jeft kjliene, na, woo nanen see daut noch mol opp Plautdietsch? Anyway, daut vices. Okay. Daut es een Schriefstock. Schriefstock. Okay. Jo, daut es, like, sea kjliene. Dee sent runt von unjen. Oh jo. So, ekj kaun dän rommoven. Aha. Daut bie de Städ, like, dee haft een Kon, wua dee bennen stonen deit. Dan haft dee bowen krakjt daut rajchte, om dän Rink fausthoolen, anyway. Veschiedne es daut. Okay. Jo. Oba diene Henj komen doa noch met aun? Well, no, well, usually, jo. Ekj, I mean, ekj wudd am veleicht bät dit hoolen, dan es de Rink hia. No, no, actually, daut es aul miene. Or ekj wudd noch mol, dus, woo stal kaust du diene Haunt hoolen? Miene Haunt scheddat soo, wan ekj soo. Na jo. Jo, no, daut es uk soo, ekj, Daut es aula met soo opp, un dan kaun sikj emma aula wäm aunsteten. Okay, jo. Soo, jo, entwäda daut es waut ekj emma doo, ekj doo entwäda miene Haunt steten, un, oba jo. Oba es et wichtich noch fa dän Job, daut diene Henj woaren stell hoolen? Es daut du wurscht kjeene noch Control haben, äwa? Jo, daut jleew ekj. Okay. Jo, ekj hab actually never soo väl aunjejrebelt. Ekj hab, like, uk nich Trubbel doamet, daut ekj soo schedje Henj wudd haben. Oba no, ekj jleew, meistens, un ekj kaun sikj irjentwoo aula wäm met aunsteten, ooda nich, jo, een groota Trubbel. Bie mie, krakjt soo aus David, ekj meen, wan ekj saul de Oabeit doonen, ekj hab, jo, no, nu wan ekj soo caffeinated sie, ekj hab jlikj mien Koffe. Jo. Dan well miene Henj nich stell. Jo, ekj weet uk bie Koffe, ekj bie de Reaction een bät flotter. Woo kjennen Menschen die finjen? Soo, wie wellen nu proposing un Wie doonen meistens äwa bloos redes sociales, like social medias. Jo. Instagram un WhatsApp han uk. Un wie doonen uk Christmas markets, wua wie usually emma sent. Un wie han nu Cards Derby en Chihuahua, daut es en Expo Boda. Okay. Jo, daut es dan bloos fa Kjast, doa han dee dan veschiedne Städ fa Kjast, nich? Utreida, like Schmuckmoaka, doa sent Aufnäma, doa sent uk Joyerias. Oh jo. Un soo daut es een bät woo wie ons Business proowen to vespreeden, nich? Daut dee Menschen daut weeten, erkjanen. Jo. Alright, so, wie woaren jun Business definitely tagging met daut Video. Ekj jleew, jun Instagram Page es daut, wua jie daut mieeschte Reach woaren haben. Ekj jleew, jo. Mieeschte Menschen woaren ons emma doaderch kontakten. Es jun Phone Numma doa bowen? Oh, daut jleew ekj. Jo, daut woat en ons Bio sennen, wan daut. Okay. Jo, anyway, doaderch, jo. Wan ons doaderch schriewen, jo, well, doaderch dan von doa en WhatsApp. Perfect. Jo. Un woo wiet verut mott eena een Ring bestalen, wa? Soo aus nu daut es daut 6 bat 8 Wäakj. Okay. Jo. Du froagst aul de Froag, waut ekj saj. No, ekj weet aul, waut dee Froag woat, soo. Jo, so usually es daut nich gaunz soo lang, like, veleicht 4 bat 6, 6 bat 8. Jo, es 6 bat 8, soo. Okay. Jo, usually een Ring woat mie nich lenja dieren aus, well, doa noch waut. Ekj hab Rinj jehaut, dee dieren mie een Moonat. Un oba some veleicht eene Wäakj. Jo. Especially engagement rings, usually nich lenja aus eene Wäakj. Jo. Alright. So. Jo. Well, ekj jleew, hast du noch mea Points, waut du wurscht von to vetalen? No, ekj jleew nich. Ekj jleew, I mean, jo, daut haft scheen jegonen. Ekj hab väle Froagen jehaut, wua ekj nich mol aun jedocht haud. Eensje, wua ekj aun docht, daut wia, nä, dee woaren mie probably froagen, oba ekj haud met daut aunjefongen. So. Jo. Jo. Jo, soo, jo. Mie haft sikj soo David es aul mea reed to befrieen. Jo, oh, jo, no, aul de Froagen, waut ekj stald, nich? Jo, so, no, wie feelen ons werkjlich jeieet, daut du hia best. It's fascinating von business owners to lieren, woo eena kjeene Idee von haft. Jo. Un soo. Välmol dankscheen fa komen, fa diene Tiet. No, välmol dankscheen fa mie aun. Dee sajchst, du feelst die jeieet. Ekj feel mie jeieet, daut ekj hia kunn sennen, soo. Jo, goot. Välmol dankscheen. Bis dan, wrap it up. Jo, habt aula eene goode Wäakj. Alright.